Nganobuzofa lo mhlaba uzujikile ndodakazi, ungalingi unikele ngafanika yithe bafana mntanami ngobuzofa lo mhlaba uzujikile. Ukuzinqabela nokuzithiba isinqumo edinga wena wedwa, zithibe uzukhule ngokwanele ukumelana nemiphumela yokuyocansini. Ukuzinqabela nokuzithiba isinqumo edinga wena wedwa, zithibe uzukhule ngokwanele ukumelana nemiphumela yokuyocansini. Kanye ngobuntombi bakho, kanye ngobuzizwa bakho, awuzibhokini zibhobocansi, awuzibhokini zibhobocansi. Ngoba ubona udaka yena ubele uzishepha ukophika nezinto zomhlaba kodwa bazuzanga lutho. Ngoba ubona udaka yena ubele uzishepha ukophika nezinto zomhlaba kodwa bazuzanga lutho. Ndodakazi, ungalingi unikele ngafanika yithe bafana mntanami ngoba uzofa lo mhlaba uzujikile. Ndodakazi, ungalingi unikele ngafanika yithe bafana mntanami ngoba uzofa lo mhlaba uzujikile. Ubuhle bentombi uhlakalwayo, ubuhle bendoda inkomo zayo, ubuhle bentombi uhlakalwayo, ubuhle bendoda inkomo zayo. Kanye ngobuntombi bakho, kanye ngobunzima bakho, kanye ngobuntombi bakho, kanye ngobunzima bakho. Phunyuka bambedeke ubana basekhondake enkandla kwamangqeshana belingeke saphunyuka amaqede bese ngiphunyuka. Ngithi usamenyezwa yiyo njalo imbaze encane gijima phezulu entebeni zasenkandla. Ngithi hhayi abangazi phela ngumfana kaJeje Trouble unyona ikhaya iphathele abantu abayomsila kasithana. Uqoqoza msimbi ziyakhala zemuva zaphambili mathatha amnyama kwasema. Kanye ngobuntombi bakho, kanye ngobunzima bakho, kanye ngobuntombi bakho, kanye ngobunzima bakho. Ndodakazi, ungalingi unikele ngafanika yithe bafana mntanami ngoba uzofa lo mhlaba uzujikile. Ndodakazi, ungalingi unikele ngafanika yithe bafana mntanami ngoba uzofa lo mhlaba uzujikile. Ukuzinqabela nokuzithiba isinqumo edinga wena wedwa, zithibe uzukhule ngokwanele ukumelana nemiphumela yokuyocansini. Ukuzinqabela nokuzithiba isinqumo edinga wena wedwa, zithibe uzukhule ngokwanele ukumelana nemiphumela yokuyocansini. Kanye ngobuntombi bakho, kanye ngobunzima bakho, awuzibhokini zibhobocansi, awuzibhokini zibhobocansi. Ngoba ubona udaka yena ubele uzishepha ukophika nezinto zomhlaba kodwa bazuzanga lutho. Ngoba ubona udaka yena ubele uzishepha ukophika nezinto zomhlaba kodwa bazuzanga lutho. Ndodakazi, ungalingi unikele ngafanika yithe bafana mntanami ngoba uzofa lo mhlaba uzujikile. Ndodakazi, ungalingi unikele ngafanika yithe bafana mntanami ngoba uzofa lo mhlaba uzujikile. Ubuhle bentombi uhlakalwayo, ubuhle bendoda inkomo zayo, ubuhle bentombi uhlakalwayo, ubuhle bendoda inkomo zayo. Kanye ngobuntombi bakho.